Ia songni mande, na·a aganengana. Bini video-ko nijachina mol·molatengana. Aro na·a aganenga bini video views-tan 20, 30 sa·anenga. Niengbo nijengbo angna ka·sagipade angni video-ko niaigen. Aro jegita man·a angna chu·ongnikaia, 20-ba man·bo, 30-ba man·bo angna chu·ongnikaia anga. Jegita man·a anga uan ong·aia. Aro anga manderangni ka·sachisa man·a. Jekon man·a angna ukon anga chu·ongnikaia. Angna ka·sagipade angni video-ko niaigen. Aro na·a dingtang dake dakbora full full video-ko upload ka·gita na·a dingtang dingtang style dakbora. Jekai example-na, angko nidikora, angko inaskora reaction ka·eming sangaibo. Aro funny video-rang taribo. Video tarigipaba neng·aba, kosto ong·aba. Changsa misa maiba mistake ong·on ong·jaengaba. Na·ba ma·sienggen na·songba tarimingna. Dike aganpanabe da·ning ka·sapae. Dakoba niengbo nijengbo jegita angna ka·sagipa angna niaigen. Jeko man·a angna uan chu·ongaia. Mitela sakantikon.